Tua hiche hile, mi tamtah in mu kha lou diu hin Qutub Minar ati Delhi a ding a minthang pen chu. Hiche pen hi, oh. Pen ahin, ka kap tu. Hala. Hiche hi en, lai kona hiche kah dan hi feet 10, feet 12 ho bep hi ding hin na san dan hi. Hiche. Masang laiya, hiche kimanna chu ahile, ipi a kimang ham tile, hiche lai muna kona khu mi ana lut jia. Mi atha di ho khu na. Mi atha di ho khu lai muna khu to di va, khu la kona khu ana le la di da. Abul tila chu, song ni chan khu ana kisa ahin, abana chu mihem athi ji lou ham khat. Mihem athi ji lou ham khat a kona khu asa be u he. Ti chu in tin. Kai le. Lai hi Qutub Minar alutna gate ahi e. Lai hi Qutub Minar alutna gate le da. E check di na dan. Hiche hi Qutub Minar ati pen pau hi na. Hiche hin hiche kum koi tabang hung lut nom ham le, lai dunga hi very cheap thil khoi ho, ahilou le videography ho tailou hi di dan ham kei vang hin ka choi jeng ahin. Ipi, kon ipi asei lom lom di ham kati a. Chenge, songa kona kisem dustbin ahi. Ga pe nge. Songa dan hi. Hiche hin. Hiche lai pen hi Qutub Minar ati pen pa ka. Asan dan hi abul a ka che nge. Hiche kum ijat ham khat masang lai kisem ahitan. Tua ho hi la foreign a ve dinga hung ho ahi en. Laidung Garden a hiche hi vet le tua hi nom tah hin, ahivang masang lai a hi, Pangal lengte hon, India hi Pangal hon na pu um u hin. Tua Hindu ka he, ka ipi pi ka he ti ho, akibol thei sah vang uva hi. Hiche jong hi Pangal Muslim lengte hon na sep ho ngen hi. Tua hiche building hi kan vetsah ding ahi a. Song jao lou a kisemna ho ahi en. Cement jao lou a kisem kati na jo ahi, sorry. Tua hi song kan vetsah diu ahi, song. Oh, hiche song ho hi hoitah a mo na sem ahi en. Hiche song hi cement jao lou a na kitung ahi e. Tulai dinga song sai jing khian ho sang eng thim a thim de dan ho ta ja. Lai ong kho cement jao lou a kijop ngen ahi e. Choi ahi en. Aban teng la. Hitia bula kona hi song. Hiti thupi tah a song ho ana sem u ahi en. Akeng langa khu thil hoi tah tah um nalai ta, building khu ka chena kan lah ding ahi en tin. Ima jouse song a sep dan ahi, tua ti ta song a, song a kona sep dan ahi na. Sel ja de ta. Hiche hi achihna, athepnau ti ding ham na. Hiche lai cement kiti masang lai chun aha jao lou hiche kho ve vo. Hoitah na ga ve nai thei u hiche kho. Cement kiti jao lou hin ma song chol sel sel jeng. Akisahna hi kum sang long on, 600 700 beh ta dia chi masang ipi na man di ham ta. Lai song ho kho. Ajem hoitah tah jeh chu Arabic pao a kijih ahi. Muslim Arabic pao a kijih ahi na. Asan dan chu kho hin kimu mang jet le chu kho le. Lai kona kho mi an le lha jiu na. Chi hin chi electric khao hi lengte hon atu ahi poi, tu tha hi light kituna kimang hi bou ve o. Lai mi lut thei lou ahi tan. Chi le, chi song. Chi song stone, pure stone, cement jao lou hi chu kho ve u. Lai dunga ho kho, song jao lou ho ahi. Shit, chi atha kisem bou ve. Akeng langa khu, hiche akeng langa khu thih khat na. thi ap thei lou khat um ahi chu. Hiche thi ap thei lou khu kan vetsah diu hi o. Front camera hi kaha bol lou ding ahin, ajeh chu front camera kaha bol hi, kei ngen ngen imu diu, back camera kan bol ding ahi. Hiche mun a Kolte ho kidei nopna jong ahi jin. Ale, hiche masanga dinga Lengte ho ipi asah u ta diham kihe talou hiche. Chuti ti khon asah u di dan ja. Khat le choi kan kap nai ding ahin. Kikhen le bal di ba. Khet dai hin ting. Iam khat kilo le jail kiche mai thei di hi jeh chun. Lai chi thi khu. Ap thei lou thi kiti chu ahi. Chi Lengte, Lenglen ho chi, Qutub Minar nasa ho, alhan sung hi. Ga che nai hoi tin. Kilaidoh le sana dangka um mai thei di chu. Asunga hi. Chi ahi in. Thil ho jong akijih ni phiam kisim thei tapon. Chi hi thi ap thei lou kiti chu. Sona pana kum jaijan ham khat hiti pa manga thi kikoi ap talou. Tulai a, lekha thiam chingtah thon asem, ti dam scientist hon gari ho chim ap pai pai ji hin. Chu koi hi le, Brahmi script kiti. Brahmi script, ahilou le Arabic pao khat jo jo hung hi di hin chu pen pa ko. Chi thi hi hin, iron pillar. Ijou la kasei banga chu thi sung na. Chi thi ahi in, ema tulai a, chemical a jat mangcha kibol hita lou in chi 500, 600 years masanga thi ana kisem ahi, oh, chi. Ana sem u ahin ma chi ap lou lai hi chu ve hin, ana. Ap lou lai hi in, asan dan hi feet 15 ho tabang ding ahi in. Achunga hi lai dunga khu Arabic pao ham, Arabic pao dang dang a kisei hi na. Lai ho chu khu. Hi chu hi chi ap thei lou. Tulai a dinga scientist ho lungdon na pen u khat chu ahi tai. Oh, chi. Aban teng le, hicha khu snake in the eagle shadow kan tho de. Tua chi, lai kona hi nasatah, hoitah a ana kila jiu ti dan. Pen a kikah ti na. Oh, chi. Ga hisap tau, ipi a tia u tham na masanga chu. Chu tabang pi hi, iti sei dam, Kuki Anglo War ham khat na British te ana tha na bang ana kisem. Ita last than um ni dan na. Long chu bang, hei le ka pu, i pu ham khat den chu hei ana sai le ka de ja. Chu chu landmark khat lang di ta, chu chu a point. Ale. Tua hi, adang cemetery ho, mi kivuina ho kan vetsah ding hi. Tua hi lhan, Khilji Tomb, Tomb of Iltutmish kiti na. Alauddin Khilji to Iltutmish. Iltutmish koi ham tina ama hi, Lengte hi vang ahi na. Hiche, Delhi Sultanate na dinga ama hi slave suh mai mai hi, hivanga Razia Sultanate toh, iti ti dam asuh hi vanga chu, kingai hon ti dam chu apana leng hung chang hi. Alauddin Khilji, Alauddin Khilji pen hi, leng ngol ati pen pau pen tua hi. Atu, alhan ngol langa che diu hi. Hiti hi, Lengte hon ti dam na. Mun alhan ngol diu, thupi tah tah ana kisem di dan na tun, thupi tah tah ti ale. Hiti chu hi ante. So, sung ho hi, cement jao lou hi. Masanga hi ipi aman ji ham chu lai khe pon ho hang pi a tu la. Alhou, alhou, alhou che hi na so. Ai la. Che, che, che. Stop. Tua hi, hiche anunga lhan mol pen khu na. Hiche khu lhan ahi in. Hiti ka chu masang lai a hi, Lengte ho thi phat ting leu hen, sui ja an ham kha lou le Muslim Lengte ho ahi vin na lai a. Iltutmish toh Alauddin Khilji hi. Athi phat ting le a harem ti di ham na. Hiche, Athai kem ho, ana tha tha jiu hi, atha tha, ana vui tha jiu. Ahin hi vang, hiche pen pa khu hile, iche nai diu hi in, mo. Hiti thupi tah a, masanga chu achung ho khat um hi dan, hiti thupi tah a, chunga kisem hi. Chi, tua songsai ding ti pen ho na. Embroidery ti ta ham na, stone embroidery ti ta ham hi. So hi Arabic pao a ama chung thu a kijih hi na. Arabic pao a ama chung thu kijih hi in chi kei vang chun la ka sim thei pon. Jong la them ho sei dan a chu ana toh, ahin lai sung ana toh ho ding ahi. Hiche a pha. Hi sunga hi, athilong ti dang hi um ahi. Atilou chu marble stone ahi in, hiche pen a hi athilong hi um hi ding ahi in, ahivang a hi. Ichan a thu ham, chi ichan a thu ham, hoilai itiham hi akihe poi. Masang lai a chu tua, laidung a ho a hi, song mantam penpen na. Ahin kho ding ana lo toh, song mantam ho. Hi ana hui thau. Tutua hi lai sunga chu um di dan song mantam le. Ahivang a hi, government a khau, kilut thei lou. Avan ti na. Lai chu ki decoration hi koi chi. Atam lai sunga dinga, atoh tam na. Chi Alauddin khel ti chu. Na toh toh chi ding.